Diyos malahay na aga sa indo mga tugang, maluhod po ang gabos, asin po na niyato, a novena to Our Lady of China. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Hail, Holy Mary, Mother of our Lord Jesus Christ, Mother of all nations and all people. You are the special heavenly Mother of the Chinese people. Teach us your way of total obedience to God's will. Help us to live our lives true to our faith. Fill our hearts with burning love for God and each other. Stir up in our youth an unconditional giving of self to the service of God. We call on your powerful intercession for peace, reconciliation, and unity among believers, and the conversion of the unbelievers in China and throughout the world, for God's mercy is our only hope. Our Lady of China, Mother of Jesus, hear our petitions and pray for us. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Pamibiilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kiminagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi na sabotan asin na utob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-idit kan kinaban. Huli ka ini, naglalauwigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunya na sa ikaapat na aldaw na kita kay ining misa novenaryo para kay Our Lady of China. Asin sa tuya mga mass sponsors, iyo ang mga minasunod, Preciosa Lim, Hian C, Tonet Uy and Family, Podi Astillero, asin Eden Laireco. Asin sa tuya mga intensyones, iyon mga minasunod, pasasalamat ni Alessandra Grabata, pasasalamat in honor of Our Lady of China, ni Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family, pasasalamat man ni Jacqueline Rose Tanyada, Christian Jenson Tanyada, Ronnie Tanyada, Manolo Santiago, Madeline Ann Loria, Leo and Cynthia Ramos, Anthony and Marvi, siring man pasasalamat para sa wedding anniversary ni Nenita Apuli. Pasasalamat man for the gift of life and birthday blessing ni Elmer Villarasa, as in thanksgiving for the birthday of Daniel Eric, offered by Belen Amurao. Igwaman na espesyal na kahagadanan mga minasunod for nursing licensure exam, offered by Joanne Beldad,
for UNEP nursing students to pass the PNLE board exam, dulot ni Judith Lial. Para man sa nursing licensure exam, dulot ni Joy Lamud. For good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family. To top and pass the Philippine Nursing Licensure Examination, dulot ni Jessica Bufete, Jenny Rose Bermal, asin ni Ira May Cabaltera. Siriman to pass the licensure examination for nursing, dulot ni Maika Reyes, asin ni Jean May Baydal, siringman ni Reysa Joyce Rivera, Juan May Posing, asin ni Guaman na special na kahagadan, and Figuracion family, siringman si Nori V. Beliesa. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, dulot kan sa inda mga pamilya, Froilan, dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family, Maura Juniora, Dominador, Ruben, dulot ni Ascan Azupardo asin Cantara family, para man sa kalag ni Justin Raymond, Nestor asin David, dulot kan sa Nyosa family, kay Hihino, dulot ni Rafael, para man kay Arnaldo asin Bernadette, dulot ni Cherry Macandog and family, sa kalag ni Pedro asin Lourdes, dulot ni Anton Nocedo and family, sa kalag ni Ruben asin Leticia, dulot ni Lian Rico Obal, para man kay Mother Paz, dulot kan Flores family, para man sa kalag ni Severina asin Pedro, dulot kan Abion asin Donato families, sa gabos na kalag, dulot ni Marichu Gomez, para kay Charlie, dulot ni Ariel Lim and family, para man sa kalag ni Lailani asin Patria, dulot kan Figuracion family, asin man kay Pacifico Jr. asin Julita, dulot ni John Carlo Salapare, sa gabos na kalag, dulot ni Domingo Peñaflor, kay Liana, dulot ni Belen Amuraw, asin sa kalag ni Agustin, dulot ni Dorothy Garcia. Matinog na po ang kabos. Dakulang panyayang pangako niya magsirandar. Good morning, Good morning. SMB. Smile muna bayan. Yan. Sige daw po, tawid daw nin magayon na smile ang sa imong katabi. With that smile, pinupo ng taining sa tuyang selebrasyon. Sangaran ka nama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Nasa ikaapat na kita niya na aldaw kan sa tuya pong misa novenaryo sa pag-andam ta sa maabot na kafiestahan ni Our Mother or Lady of China sa maabot pong Domingo. So magdulo kita sa iyang tabang asin intersesyon, lalong-lalo na kita ang mga tagadigdi po sa parokya ni San Judas Tadeo na siyaan sa tuyang segunda patrona. So hagadon taan kusog, kakayahan, tanganing padagos kitang makasimbag sa imbitasyon, asin pangapudan kan sa tong kakurang na nasa iyang maging mga disipulos. Enot na aldaw man kan sa tuya pong misa triduo sa pagrumdum ta asin pagpamibi sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay na nainot na sa to sa ikaduwang buhay, lalong-lalo na po itong mga kalag na sa tuyang kinigirumdum mo niyan sa laog kan misa asin ipinaresponso. Ngunyan, tanganing kita po gabos na uyadigdi magganigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon na sinpagsolsolan at sa tuyang mga kasalan.
Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanakasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamimpi sa kakurangan ta Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, kasindarhon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mamipi kita, O Diyos na maherakon, magtugot ka, naan sa mong inuutob sa mga gawi kan Paskwa, mamatayan ming mabinunga para sa mo sa gabos na panahon. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya, kantataramon, asin himateon niyato ang enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Hale sa Troas, nagsakay kami pa sa Mutrasya. Pagsudon na aldaw pa Neapolis. Hale digdi nagdagos kami sa Filipos, kolonya nin Roma, asin dakulang banwa sa ronang idto nin Macedonia. Nagunto kami ni nagkapirang aldaw sa banwang ini. Sarong aldaw na Sabado, nagluwas kami sa syudad, asin nagpasiring sa pangpangkansalog, sa sarong lugar na pinagtitiriponan kan mga tao sa pagpamibi. Nagtukaw kami asin naghulit sa mga babae na nagduman. Sa Rosainda na ang ngaran Lydia, makidiyos na babaeng taga Tira, para tinda nin purpura. Naghimati siya sa mo asin binuksan nin kagurangnan ang sa iyang puso, sa pag-ako kan mga sinabi ni Pablo. Siya asin ang bilog niyang pamilya nagpabunyag. Dangan inalok siya. Dangan inalok kami. Kung sa paghuna nindo ako tunay na mapagtubod sa kagurangnan. Madya sa harong. Digdi na kamo sa muya magdagos. Asin pinirit kami na magdagos sa inda. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan na uugma sa iyang banwaan. An kagurangnan na uugma sa iyang banwaan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Awit nin pag-omaw sa katiripunan nin mga banal. Mag-ugmaan Israel sa iyang kaglalang. An mga aki ninsyon, mag-ugma sa indang hade. An kagurangnan na uugma sa iyang banwaan. Pag-umawon ang sa iyang ngaran sa dakulang kaugmahan. Sa gitara asin arpa awiton ang sa iyang kaumawan. Hulitaan kaugmahanin kagurangnan, yaon sa iyang banwaan. Asin ang mga mapakumbaba, tinatawan niya nin kaligtasan. An kagurangnan na uugma sa iyang banwaan. Ang mga banal mag-uumaw duman sa kamurawayan.
maugmang mag-arawit sa saindang higdaan. An kaumawa ning Diyos, madangog sa saindang nguso, ininanggad ang kamurawayan nin sa iyang mga banal. An kagurangnan na uugma sa iyang mga banal. Matinugan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, kakaburangan, ang buhay asin, katotohanan. Hallelujah. Ang kakurangan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, kung dumatong an parasurog na ipapadara ko hali sa Ama, ang Espiritu nin katotoohan, nagikan sa Ama, magpapatotoo siya dapit sa ko. Kamu man magpapatotoo dapit sa ko. Hunita kamo kaibahan ko poon sa kapinunan. Inigabo sinasabi ko sa indo, tanganing dai magluyaan sa indong buot. Papaluwason kamo sa mga sinagoga. Labi pa kaiyan, maabutan na daw na magagadan sa indo, ang magadan sa indo, maghuhuna na siya nagtataonin kaumawan sa Diyos. Iyan gigibuhon ninda sa indo. Pulita nama, asin ako, dahil ninda midbid. Ini sinasabi ko sa indo, tanganing pag-abot kan panahon na iyan, marumduman nindo na sinabi ko na sa indo. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning. SMB Giraray. SMB. Smile, muna, bayan. Several days from now, we will be celebrating the Ascension Sunday. The Sunday is the Ascension Sunday. Pagsakat sa langit kan sa tong kagurangnan. So mapaaram na siya sa iyang mga disipulos. Kaya sa mga maabot na daw madadangog niya to, ang padagos na pag-andam ni Kristo kan sa tong kagurangnan sa iyang mga disipulos. Although babayaan sinda, pero dai papabayaan. And today, we heard about the assurance na tinao niya sa iyang mga disipulos. Hali sa sakuyang Ama, ipapadara ko ang Espiritu nin katotoohan, the Spirit of truth, to help and protect you. Ining Espiritong iyon magpapatotoo, manunugod sa ko. Asin kamo man magpapatotoo, manungod sa ko. Aram padagos mga tugang kan sa tuyang kagurangnan na ang pagiging Kristiyano, lalo na ang pagiging disipulo kan sa tuyang kagurangnan, sarong sabihon ta tough na trabaho. Kadakla na beses, bako sa paagi kan sa tuyang kakayahan, bako sa paagi kan sa tuyang kusog, that we can really be faithful bilang mga Kristiyano asin mga disipulos. We need to cooperate with God's grace. Kaipuhan ta sa buhay niya to ang tabang, asin proteksyon, halik sa Espiritu Santo. We need an aid, a counselor, and an advocate. Kaya sabi kan sa tong kagurangnan digdi sa Ebanghelyo, saro, kan magayunon na asigurasyon na itinatao niya sa sayang mga disipulos, asin sa lambang saro sa tuya. The Holy Spirit will stand beside us as a steady witness, guiding us in wisdom and in truth. Kaya nakulaon na challenge na itinatao sa tuya kan kagurangnan ngunyan, na dapat kitang maging makusog, maging marimlat, asin maging dayupot sa iya. Be strong, be wise, and be faithful. So that when time
time comes na kita masabat nin mga pagbalo, asin kadipisilan sa satuyang buhay, we will not stumble and fall. Rather, we will continue to cling to His promise and seek the help of the Holy Spirit na iyoan ipinadara. Tanganing iyoan sa tuyang maging abogado, counselor, iyoan sa tuyang maging tagapagprotehir laban sa anuman na kadipisilan. Kaya every time confronted po kita nin gabos na pagbalo asing kadipisilan sa buhay, magkanta ka lang. Lagot ka, isusumbong kita sa Espiritu Santo, sa kuya ko. Amen? Sagaran ka nama, aki asin Espiritu Santo. Amen. Matinugpuan ka, boss. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan gagurang nanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyangaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan akoon mo ang mga atang kang naguugmang simbahan asin sa iyan na sa imong tinawan kan dahilan nin siring kadakulang kaugmahan. Warasan mo kan bunga nin daing sagpod na kagayagayahan huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani, mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo, ulit ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal, binabago, asinan karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya labi-labing kaugmahan kan Paskwa naguugmahan gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit no na virtudes, asinan mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, dahil tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Paladan ang binadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad, an banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, tagpaubaya sa pasyon, nagpuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini,
itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, pag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagalan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Irumdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Sirigman, girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Special tang girumdumon ining sa tuyang mga pinapamisa asin ipinaparesponso sa laog kay ning mga misa triduo para sa inda. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos na kaitupa na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itaw mo sa buyak ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyak. Asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katulinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa indo, hare paghilinga, ang samong mga kasalan ko din pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katulinongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya ngunyan na ihiras sa lambang saro, aninakong katulinongan. Peace be with you. Peace. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kabi. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan.
Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami kaugaying hingaan sa imong banwaan, asinan pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan day matunaw na laman, napapamurawayon. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Gibuhon po niya to ang responsoryo para sa mga gadan, akalag. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. All together. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations for every petition we will answer. Lord, save your people. Lord, save your people. By your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your by your people. baptism and fasting, Lord, save by your people. suffering and cross, Lord, save your by your people. death and burial, Lord, save your by your people. rising to new life, Lord, save your by your people. return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith
that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants, who have gone to their rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them May forever. they rest in peace. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. The Mass has been offered. Let us now go in the peace of Christ, glorifying the Lord by our life. Thanks be to God. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Thank you and good morning po.